programa de rock progresivo y todos sus subgéneros. Conducido por los especialistas Alan Bay y Mauricio Chávez desde Marisol y Oriente. Rock sinfónico, rock espacial, rock psicodélico, jazz fusión, canterbury, prog metal, ambient y electronic. Todos los sábados a las 20 horas por Radio Submarina 105.3. www.solomedia.com.ar/radios/8084. Molitarcus. El rock progresivo llegó a Radio Submarina. No te lo podés perder. Y bueno, bienvenidos muchachos a una nueva edición del mejor programa que tiene la Radio Submarina 105.3 de Coronel Dorrego, que se llama Molitarcus, quinto programa de 2018. Perdón porque hace una semana me tocaba aparecer a mí, soy Alan Bay, ya que hicimos un programa juntos, que fue el primero de este año con Mauricio, y Mauricio hizo dos programas, yo hice uno, que fue el de Sky Whale, sobre el disco de Sky Whale, The World at Mind's End, y bueno, me toca empatarlo a Mauricio, entonces teníamos pensado analizar un álbum de Penguin Cafe Orchestra, pero no, vamos con una de las grandes bandas del género. Y ya que arrancamos con los subgéneros este año, no nos fuimos por las bandas más clásicas de rock sinfónico o rock progresivo. Hoy me meto con el folk progresivo o hard rock folk progresivo. Y bueno, terminé eligiendo un disco de esta banda británica, liderada por un escocés, y es un disco que es parte de una trilogía de folk progresivo, podría decirse, porque ya estamos hablando de una banda que pasó por distintos géneros, sobre todo hasta este momento en el que sale este disco, que es 1978. Estamos hablando de Jethro Tull, que es la banda liderada por el escocés nacido en Dunfermline, Escocia, que es Ian Anderson. Él se crió en Edimburgo y en 1960 se muda a Blackpool, donde nace Jethro Tull. Ian Anderson asistía a la escuela de gramática, tenía de compañeros a Jeffrey Hammond y John Evans. John Evans, originalmente tiene una S el apellido, y ellos formaron una banda junto con otros miembros que se iban sumando, que para lo que es la historia de Jethro Tull, por ahí pasan a ser una anécdota, porque tuvo varios miembros y fueron rotando. Y bueno, ellos empezaron formando lo previo a Jethro Tull, que tuvo varios nombres. Como nos vamos a dedicar un disco, no voy a nombrar uno por uno cada cosa que se eligió, cada nombre que eligieron. La cosa es que bueno, estos muchachos se juntaban a tocar algo así como folk blues. Todavía no tocaba la flauta Anderson, que es el instrumento por el cual se lo reconoce. Y bueno, fueron tocando en distintos lugares, cambiándose los nombres, hasta que un agente les propuso Jethro Tull. ¿Quién es Jethro Tull? ¿Por qué se llama así la banda?
No sé si por ahí por el aire rural que tenían sus canciones, por lo menos en ese momento, que después también se pudo profundizar a lo largo de los discos, pero bueno, Jethro Tull fue un agricultor inglés que vivió entre los siglos XVII y XVIII. Fue importante, tuvo mucho que ver en la revolución agrícola británica, porque fue el que modernizó la sembradora, que era tirada a caballos en ese momento. También fue inventor de un par de elementos más que se usaban para trabajar la tierra en el campo por esos tiempos. Y bueno, adoptaron este nombre finalmente porque una gente se los propuso. Y bueno, en 1967, en 1968 creo que fue, que los muchachos de Jethro Tull pudieron sacar su primer disco, sí, que fue This Was, y disco a disco fueron cambiando el género. Por ahí estaban más en el blues folk, después hard rock blues, fue adoptando la flauta, fue mejorándose show a show, porque no tocaba desde el principio, como ya dije, Ian Anderson la flauta. Y creo que después de la grabación de This Was, previo stand-up, se suma Martin Barre, que es uno de los pilares de la banda, el guitarrista que se ha mantenido a lo largo de muchos de los álbumes, por lo menos de los más importantes. Y bueno, va tomando forma a partir de 1971. Creo que a partir de ahí fue que se empezó a notar más el aire progresivo de la banda. Sacan el disco, como ya dije, Aqualung, que ya hemos pasado algún tema, creo que en el primer Molitarcos del año pasado. Después pasaron por Thick as a Brick y Passion Play, que son dos discos de una canción, de muchas canciones que están continuadas, o sea, en un tema largo, y está dividido en dos partes. Son, como era lado A, lado B los discos en ese momento, por los 70, pasan a ser un disco de dos partes, pero son como un tema largo de una hora casi. Pasaron por War Child, Minstrel in the Gallery, donde hay muchos arreglos de cuerda, Too Old to Rock and Roll, Too Young to Die, 1976, y llegamos a una trilogía de álbumes folk o de folk progresivo que inician con Songs from the Wood de 1977. Pero hoy vamos al disco quizás en el que ellos pueden profundizar ese estilo folk, y quizás del punto de vista donde se lo mire, puede ser el último gran disco de la banda. ¿Por qué? Porque poco tiempo después el bajista fallecería y la voz sí sería, según muchos críticos, el disco en el que la voz de Ian Anderson, Heavy Horses, caballos pesados, si lo traducimos, el último disco en el que la voz de Anderson tiene más intensidad, o tiene tanta intensidad como los discos anteriores. Hubo un cambio de voz, ahora les voy a contar de las diferencias en este álbum respecto al anterior, o sea, comparando Heavy Horses con Songs from the Wood. Y lo que yo pude notar acá de las diferencias de un disco al otro es que en Songs from the Wood hay muchos arreglos de teclados, y en este hay más arreglos de violín, hay xilofón, hay mandolina. La voz de Anderson, de ser más lírica en Songs from the Wood, pasa a ser más gastada, le da un poco más de realismo y un poco más expresivo en cada tema. Como ya dije, según los críticos, el disco con el que más, el último disco con el que cantó con semejante intensidad. Creo yo, como dije, es más logrado el giro hacia el folk que le quisieron dar en este. Lo que se dice es que falla un poco la mezcla. ¿Por qué? Porque este disco se graba en el estudio de Ian Anderson, un estudio que recién inauguraba, que se llama Mason Rouge Studio. Está en Fulham, en Londres. Bueno, se graba ahí, y lo que se dice es que por ahí la mezcla falla un poco,
más allá de la fuerza del disco, de lo bueno que está, todo, de las buenas críticas que tuvo, porque hay que decir que en ese momento muchas bandas, sobre todo de las mejores bandas de rock progresivo, estaban yendo a ciertos cambios, por ahí se estaban adaptando al mercado. King Crimson no estaba tocando, salvo shows en vivo, pero no estaba sacando disco por 1978, porque hasta 1981 no apareció. Y por ahí no estaba teniendo la excelencia que tenían los discos de principios de los 70. Emerson, Lake and Palmer me parece que también estaba pasando algo parecido. No sé si Mauricio está escuchando, calculo que puede llegar a coincidir con lo que estoy diciendo. Después, ¿qué otra banda más de las que...? Bueno, Genesis ya no tenía Gabriel, ya no tenía Hackett. Las grandes bandas de rock progresivo en ese momento estaban como estaban como en un momento de transición. Se puede decir de Camel que por ahí tuvo un momento distinto, porque era cuando entró Richard Sinclair y Camel sonaba a Caravan y era un momento raro, pero Jethro Tull acá profundizó su estilo y creo que en este momento si se paran todas estas grandes bandas que nombré, si se las ponen a la par, quizás la que sale ganando es Jethro Tull, a mi humilde entender en el área. Y logra hacer un disco que por algo hoy lo estamos analizando, creo que quedó en la historia. A mí personalmente me pegó, lo escuché a la par de Aqualung y quizás me salté muchos discos antes de escuchar este. Y me repegó y me encantó cómo sonaba, era folk progresivo, con muchos contratiempos, sonaba raro y me parece que ahora con el tiempo, con todas las cosas que fui escuchando de folk británico, folk irlandés, que se hacían en ese momento, en 1978, incluyo las bandas como Fairport Convention, Fotheringay, Steel Span, The Pentangle, que es mi banda mi banda de folk británico favorita, me refiero a super banda, y creo que hay cosas que yo escucho acá en este disco en Heavy Horses que no las escucho o por ahí la complejidad de los temas, si lo llevamos a lo que es folk, sacamos de lado lo progresivo, no las encuentro en esos discos. Y por eso me parece quizás folk progresivo en su máxima excelencia. Eso para mí es Heavy Horses, de 1978. Bueno, ¿qué pasó con este disco? Es un disco de 9 temas. Después les voy a contar de la remasterización del disco de este año, de marzo, porque se acaban de cumplir 40 años, se acaban de cumplir, hace varios meses y se cumplieron 40 años del lanzamiento, que fue en marzo de 1978. Y bueno, es un disco de 9 temas, hay 2 temas extensos, 2 temas por ahí, los temas cojudos que tienen las bandas de rock progresivo, sobre todo en los 70, y los discos que marcan la cancha a estas bandas y al resto de las bandas. Y bueno, el primer bloque yo voy a hablar de 3 temas, voy a analizar 3 temas y después 3 temas y 3 temas porque tiene 9 el disco. Bueno, primero les voy a contar cómo estaba formado Jethro Tull en ese momento. Ian Anderson, el líder, el hombre que tocaba parado. A ver, lo voy a leer porque esto lo encontré hace un rato. Ian Anderson, yo lo puedo decir, sé lo que es, pero se lo voy a contar tal cual lo leí. Ian Anderson es reconocido por tocar la flauta sobre una pierna. Esto para los que nunca escucharon Jethro Tull o por ahí lo vieron y no saben quién es. Hoy está pelado, pero en su momento tenía mucho pelo largo, colorado, mucho rulo. Ian Anderson es reconocido por tocar la flauta sobre una pierna. Podría creerse que es por el popular dios hindú que estaba de moda en ese momento. La verdad es que en un show estaba tocando la armónica y se le desacomodó el micrófono, quedando en una pierna. Un periodista le sacó una foto y tituló "El flautista que tocaba en una pierna". A partir de ahí, Ian aprovechó la situación y si lo ven el logo de la banda, se van a dar cuenta de lo que les digo. A los que le interese, que no le interese, escuche el programa y bueno, después siga su vida. Pero a los que de verdad nos escuchan a nosotros, a Mulitarcus, que sale por nuestra querida Radio Submarina, métanse a mirar, métanse a buscar sobre esta banda. Bueno, vamos al
Hablé un montón de una introducción bastante larga, yo pensé que iba a hablar poco, pero bueno, vamos al disco, vamos a los primeros 3 temas del álbum. Heavy Horses consiste, como ya les dije, de 9 temas, y la banda en este momento estaba formada por Ian Anderson en voz, en flauta, en guitarra acústica. En algunos momentos se ve que grabó guitarra eléctrica, toca la mandolina. Después Martin Barre, el gran Martin Barre, que esta vez sigue tocando, al igual que Anderson, cada uno por su lado, en guitarra eléctrica. John Evan en piano y órgano. John Evan, uno de los fundadores. David Palmer en pipe organ y también en algunos otros teclados y algunos arreglos orquestales, que yo no sé si son arreglos hechos desde el piano, desde el teclado, o son arreglos que de verdad tocan los instrumentos esos. John Glasscock, que al año, por un problema congénito cardíaco, fallece, y bueno, una pérdida que no sé si le costó mucho a Jethro Tull, pero venía en un buen momento. John Glasscock era el bajista, y en algunas partes grabó unos coros, o no armonías vocales, unos coros en algunas partes, pero en el disco no figura como que los grabó. Después Barrymore Barlow era el baterista, también toca percusión. Ya les voy a contar porque me parece que toca bodhran acá, que es un instrumento propio de la música celta o nórdica. Y acá hay un invitado que es importantísimo, me parece que es por ahí lo que marca la diferencia con el disco anterior. No les conté, el disco posterior a Heavy Horses se llama Stormwatch, que es el que completa esta trilogía folk o folk progresiva. El invitado en este disco es Daryl Way, que era el violinista, o creo que no sé si sigue siendo el violinista de Curved Air. Y acá él figura que toca en 2 temas. Yo pensaba que tocaba en 3 o 4, pero él figura que toca en el segundo tema, que es Acres Wild, que ahora les voy a contar, y en el anteúltimo tema, que es Heavy Horses. Bueno, pasamos al primer tema del álbum, que es The Mouse Police and the Mouse Police That Never Sleeps, un tema que pasamos sobre fin de año del especial de Mulitarco junto con los demás programas del año pasado. El tema de apertura de Heavy Horses tiene una base de blues y folk británico con 2 guitarras acústicas, bajo y batería. Los 4 instrumentos tocan como diferentes estructuras. Es, como ya les dije, folk progresivo en su máxima expresión. Suena mucho más compleja que cualquier tema de corta duración del álbum anterior, porque la base rítmica que ya van a ver es bastante intrincada. El ritmo sincopado de Barlow, el baterista, lo hace muy interesante. Pasando la mitad de la canción tenemos un solo de flauta, seguido ahí nomás de otro de sintetizador, que no se nota tanto como el anterior, el sintetizador, porque acá se le dan más atención a los arreglos de cuerdas. La canción habla sobre un gato, no sé si era el gato de Anderson. Anderson describe de una manera bastante poética, casi cinemática, al felino cazando ratones sigilosamente. El tema termina con Ian Anderson repitiendo frenéticamente el título del tema, que es And the Mouse Police That Never Sleeps, una y otra vez, hasta que finaliza tosiendo porque la voz estaba por lo visto regastada. Tiene un propósito, no sé si expresivo o qué, pero bueno, ya lo van a escuchar. Bastante loco queda eso. Pasamos al segundo tema, que es el primero se llama And the Mouse Police That Never Sleeps. Pasamos al segundo tema, Acres Wild. La canción comienza con un arreglo de corte medieval. A la vez Anderson, que creo que también hay un arreglo, si bien toca si bien hay una guitarra acústica que es la de Barr, creo que la mandolina hace lo mismo. Y también hay otras variaciones sobre esa base sobre ese arreglo de mandolina y guitarra acústica, que son el bajo de Glasscock y otra guitarra eléctrica que graba Barr. Son como variaciones a ese arreglo que hacen, que es como una especie de escala medieval o celta. Eso también pasa a la mitad de la canción. Previo a cada verso de los que tiene el tema, creo que son 3 o 4, hay un riff con tono arabesco, que lo hacen entre el violín de Daryl Way y la flauta de Anderson. Y también sobre cada riff que hacen, acá no sé si es la batería que hace eso de la de Barrymore Barlow, o si es un bodhran, o la batería suena un bodhran, no sé.
Y en los estribillos la guitarra eléctrica marca las mismas notas que canta Anderson. La canción, mirá, les cuento, lo que habla la canción, por lo visto nos cuenta de aventuras sexuales en los campos escoceses, en especial en este pueblo que cuenta el que está contando en la canción Anderson, que se llama Acres Wild. Dice, les cuento algunas partecitas de la canción: te haré el amor en todos los buenos lugares, bajo montañas negras, en espacios abiertos. Después dice, te haré el amor en callejuelas, con ventanas cerradas, chimeneas cayéndose, junto a ladrillos rojos apuntalados, con dedos de cemento que se descascaran con la humedad de los hombros caídos. Quizás lo que Ian quería expresar, ya como dije anteriormente, en ese tema, como en otro que es del disco anterior, que se llama Hunting Girl, del otro disco con el que arranca la trilogía progresiva, era el fulgor del sexo en el área rural, soltándose de las concepciones naif que se estaban dando en la escena brit, obviamente, de ese momento. Encontré por ahí otro enfoque al tema, un enfoque parecido de otra de las páginas de las cuales extraigo esta información. Dice, en Acres Wild se alaba la sabiduría de tener sexo al aire libre, una idea romántica pero poco práctica en un país donde el clima es tan frío, pero a Anderson parece no importarle los inconvenientes. Aparte de esto, quiero agregar que el inicio de este tema, el inicio y también que este riff que aparece, no un riff, este arreglo que aparece también a la mitad de la canción, me hace acordar un poco a las canciones de Gryphon, que es una banda que por los 70, no sé si sacó 5 discos, creo. Yo los tenía, no sé dónde me quedaron, o si se me borraron, no sé, o si se me rayó el MP3, no me acuerdo. Es una banda que usaba instrumentos de música medieval o de música no sé si del siglo XVI, XVII, que se los prestaba, eran instrumentos que se los había reparado o curado, no sé, los muchachos de Gentle Giant, que es otra gran banda de rock progresivo, jazz progresivo, y me hizo acordar un poco a los temas de esa banda. Bueno, pasamos al tercer tema del disco, que es el primer tema así de larga duración, casi 8 minutos, se llama No Lullaby. No Lullaby, No Lullaby quiere decir ninguna canción de cuna. Es algo así como un padre que le está advirtiendo a su pequeño hijo. Se dice que Ian Anderson se la está cantando a su hijo de 3 años, en ese momento tenía 3 años, sobre los peligros que le depara la vida y el mundo en el que va a crecer y desarrollarse como persona. Se usa mucho el lenguaje de cuento medieval o fantasioso. Eso es lo que a mí me parece del tema. Después de otros análisis encontré, de entrada esta canción parece dirigida a los niños para advertirles de los peligros que existen allá afuera en la noche, y que estén atentos y alertas. Sin embargo, según la opinión de los analistas del texto, al poner un poco más atención se percibe que a quien habla es en realidad a nosotros, para advertirnos tal vez del ascenso del fascismo en varios países de Europa de fines de los 70 y principios de los 80. Estamos hablando de 1978. Quizás, no sé si se refería a los países de la Europa comunista, quizás porque todavía seguían bajo la supervisión o bajo el mando de la Unión Soviética. En este disco tenemos al Jethro Tull que Militarcus nos supo dar, el de los temas extensos y monstruosos, que se codea con Yes, con Genesis, con King Crimson, con Emerson, Lake and Palmer y las demás bandas que hicieron grandes al género. La batería se destaca mucho, con una base tranquila, casi bluesero de swing, después va pasando por distintos estados de ánimo, por ahí toma más fuerza, por ahí vuelve a la base tranqui del principio. Y en este tema se destaca, creo que el primero donde más se destaca Martin Barre, o por ahí no con el que más se destaca, simplemente porque tiene un solo y tiene esos riffs de hard rock como los que se escuchan en Aqualung, sino porque capaz que es el Martin Barre que esperaban los fans de Jethro Tull, ese de la guitarra con no heavy, pero bueno, como ya dije, hard rock. Pasa que si vos escuchás los temas que anteriores a este y los que siguen después, hay un trabajo que hace más orientado al folk que está muy bueno también.
Bueno, como ya dije, hay riffs y texturas muy de hard rock. El bajo de Glasscock por momentos se parece al de Squire de Yes. Mucha fuerza, muy buenos están los cortes, está muy trabajado, hay arreglos de flauta y de cuerdas también que le aportan mucha belleza a la canción, más allá de su crudeza, de lo que dice la letra. Les doy unas partecitas de la letra. Dice... ¿Y cómo dice? Bueno, No Lullaby dice: mantén los ojos abiertos y agudiza el oído, ensaya tu mejor alarido. Hay gente allá afuera que podría dañarte, así que no te cantaré ninguna canción de cuna. La ventana tiene candado, la puerta tiene cadena, un perro grande en la entrada, pero hay dragones y bestias allá afuera en la noche para atraparte si caes. Así que sale a pelear con tu sonaja en la mano, arremete y esquiva, enciende un fósforo para ver el ojo del diablo, trae una cruz de fuego a la pelea. Y no sigo porque, bueno, si no ya le estoy leyendo toda la letra. Pero de eso tratan las 3 primeras canciones de Heavy Horses, de Jethro Tull, de 1978. Fabio, pasame los primeros 3 temas, que son parte del lado A de este disco, que son And the Mouse Police That Never Sleeps, The Mouse Police Never Sleeps, El ratón policía que nunca duerme, la policía del ratón que nunca duerme, porque estamos hablando de un gato, habla sobre un gato el tema. El segundo tema es Acres Wild, este pueblo supuestamente escocés donde ocurren todas estas aventuras sexuales que propone Anderson. Y el tercer tema es No Lullaby, ninguna canción de cuna. Vamos con el primer bloque, Fabio, que ya hablé un montón, y los siguientes bloques voy a hablar un poquito menos, obviamente. With steel green eyes, swishing through the ryegrass, with thoughts of mountain apple pie, tail balancing above mine, and the mouthpiece never sleeps, lying in the cherry trees, scattered Bedford watermelon. Dearest feline ancestry. Look out, little fairy folk. He's the all-night working cat. Eats but 1 in every 10. Leaves the others on the land. And the mouthpiece never sleeps, waiting by the cellar door. The box tongue crying, birth and death records strong. License to mutilate, from warm milk on a lazy day to dawn patrol on hungry hate. Now the mouthpiece never sleeps, climbing on the ivy, windy rooftop weathercock, warm-blooded night on a cold time. Sleeps the mouse.
sleeps and never, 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 sleeps and never. Love to you in all good places, under black mountains, in open spaces, by deep brown rivers that slither darkly through farm arches, where the blue hair raises. Come with me to the winged isle, northern fathers, western child, where the dance of ages is playing still. Through farm arches of Baker's wilds. I'll make love to you in narrow side streets with shuttered windows and crumbling chimneys. Come with me to the weary town, disco silent under time, the slide from rooftops scatter softly on concrete marches of Baker's Wild. By red bricks pointed with cement fingers, flaking deadly from sagging shoulders. Come with me to the winged isle, northern fathers, western child, where the dance of ages is playing still. Through farm marches of Baker's Wild.
Sound
Querido Dino, ¿qué te gustaría hacer cuando seas grande, hijo mío? Quiero ser senador de la nación, mami. Tapar el sol con un dedo es al pedo. Muritarcos, el programa de rock progresivo y subgéneros. Y bien, amiguites, llegamos al segundo bloque de el mejor programa de la FM submarina, según dicen, según se cuenta, según se comenta cuando caminás por las calles de Dorrego. Para escucharnos online se tiene que meter, ya que no les dije el link, pero siempre lo decimos, y si siempre estás prendido a la radio tenés que saberlo. Es solumedia.com.ar, o empezando bien a decirlo bien, www.solumedia.com.ar/radios/8084. Llegamos al segundo bloque de Mulitarcus, en el que estamos analizando Heavy Horses, caballos pesados, de esta banda británica Jethro Tull de 1978, el 11º disco de la banda. ¿Qué otra info tenemos sobre este álbum? Lo que les podemos contar es que fue grabado entre mayo de 1977 y enero de 1978 en el Maison Rouge Studio de Fulham, Londres. En el estudio que instaló en Londres Anderson, y este disco fue algo así como como leí por ahí, el Guinea Pig, ¿cómo sería? El chanchito de Guinea el chanchito de Guinea sería de la banda, pero quizás porque recién iniciaban en el estudio y lo produjo Anderson. Yo la verdad que no me acuerdo si los discos anteriores tuvo que ver Anderson o había otro productor, no me acuerdo. Y quizás pasa eso de los niveles del volumen, los volúmenes del bajo, la batería. No deja de ser un álbum genial, quizás mi preferido del Jethro Tull, creo que ya lo dije en el bloque anterior. Lo produjo Ian Anderson, y en lo que es ingeniería de sonido, la mezcla, la grabación, estuvo Robin Black, que no sé si ahí había empezado con la banda o ya había estado en otro disco, en el disco anterior. Salió por el sello Chrysalis, que ya Jethro Tull venía trabajando con ese sello hacía varios años. Anteriormente había estado con Atlantic. Y en la portada, que se lo ve Anderson con dos de esos caballos que eran los que se usaban para trabajar la tierra siglos atrás o varios años atrás, cuando se grabó. Él aparece llevando a dos de esos caballos bastante grandotes, y que ya para el tiempo que él fue a hacer la fotografía del disco, esos caballos se lo usaban simplemente como algo turístico para que los vean y se saquen fotos. Por eso el disco está dedicado a los caballos pesados y a los ponis que trabajaron la tierra en Inglaterra o en Gran Bretaña. Y la fotografía, tanto de portada como la de la contratapa, y también creo que la fotografía del medio estuvo a cargo de Jonah Anderson. Robin Black, como ya les dije, estuvo a cargo de ingeniería de sonido, y James Cottier, fotografía. Esa debe ser la fotografía dentro del álbum. Vamos al segundo. En este segundo bloque hablamos de los temas 4, 5 y 6 del álbum. Y acá vamos con el tema 4, que es Moths, que en inglés quiere decir polillas.
Moths, al igual que en otros temas como The Mouse Police That Never Sleeps, en la que se retrata la vida de los animales depredadores a la vez que se la compara con la vida de las personas, Anderson trata de identificar de una forma muy marcada los problemas de los animales, ya sean domésticos o salvajes, con los de la humanidad. O sea, hay como implícitamente hay una comparación a lo que estaba pasando con la humanidad en ese momento, que no es muy diferente a lo que pasa hoy. Con tantas guerras y tantos conflictos sociales entre un país y el otro, en distintos países. Y bueno, Moths, Polillas, describe con un estilo tan poético como The Mouse Police and The Mouse Police la manera en que la llama de una vela encendida procura no solo la muerte de las polillas atraídas por la luz, sino también la de una romántica pareja de polillas ocupada en el acto procreador. Al igual que Acres Wild, este tema tiene mucho de folk celta y hay arreglos de flauta y de cuerdas muy, muy lindos, muy bellos, muy dulces, y esos arreglos a su vez responden a cada línea de los versos que va cantando Anderson. El puente tiene frenos y cortes muy interesantes, ahí se luce la batería de Barlow, y el inicio y algunos cortes del medio y el final muestran una vez más, a mi gusto, a mi entender, que la banda sonaba como un relojito, que estaba quizás en su mejor momento o en un momento cumbre, y no por algo creo que este disco, que Heavy Horses, fue elegido entre los 20 mejores del mundo en ese momento. No sé si ese dato viene de una revista o qué, pero bueno, y vos lo escuchás como yo les contaba, que si comparan con las dos grandes bandas de rock progresivo, quizás la que más clara tenía las cosas en ese momento era Jethro Tull. Bueno, ese es el tema 4. El tema 5, Journeyman. Journeyman sería hombre viajero o viajero. Es el retrato de un viajero urbano, un hombre de negocios que regresa en tren al hogar después del trabajo. Creo que regresa por ahí de la ciudad al pueblo, solo para encontrarse con una cena fría. Creo que la relación con el concepto del disco es por ahí que vuelve al pueblo, o sea, la relación en cuanto al concepto del disco y de la trilogía folk, que termina con Stormwatch al disco siguiente, es que describe el paisaje rural que ve por la ventanilla del tren. Eso es lo que a mí me parece. Y acá, en cuanto a lo musical, el bajo de Glasscock marca una base, un riff muy de funk, y que también el tema se parece un poco a los discos de principios de los 70 de Jethro. Si bien no es el mismo ritmo, me hizo acordar un poco a Cross-Eyed Mary o algunos otros de Aqualung. Aparecen los arreglos de flauta más salvajes que conocemos de Anderson. Nos recuerda también a discos anteriores, previos a la trilogía folk. Y lo mismo hace la guitarra, otra vez con arreglos bluseros entre el medio de los versos y con riffs típicos de hard rock que siempre nos ofrece la banda. Llegamos al tema 6, que es mi preferido del disco. Me parece el tema más lindo del disco, no sé, me parece perfecto el disco a mí. Muy sólido, pero este es el tema que más me gustó siempre. Quienes por primera vez escucharon este álbum en LP recordarán que Rover abre la canción del lado 2 del disco, o sea, Journeyman cierra el lado A, bueno, este abre el lado B. Nuevamente aquí Anderson identifica los problemas de los animales con los de la humanidad. En este caso la comparación se da con el mejor amigo del hombre, el rope. Está dedicado al perro por lo que vi, está dedicado al perro de Anderson, que no sé si se llama como el tema, Rover, que viene a ser vagabundo, creo que quiere decir eso, o sea, el significado que le doy es ese. De modo que la devoción romántica del narrador es tan volátil como la de un can con la primera distracción. Mi humilde opinión es que yo siempre pensaba que era una canción de amor, Rover, y yo noto la intensidad con la que canta Anderson y también las palabras que usa, cómo las dice. Bueno, como ya dije, es mi tema preferido. Y en lo musical, les cuento cómo es el tema. Parece a mitad de camino entre lo que es la música celta o el folk celta o inglés o escocés y el folclore de Argentina. Yo le encuentro mucha relación con el folclore de acá, sobre todo el del norte.
Yo no sé bien qué pensaban Anderson y los muchachos de Jethro Tull cuando compusieron el tema, o no sabrían por ahí lo que pasaba acá, pero yo noto mucha relación. Escuchándolo hoy en el presente noto eso. Yo veo que hay muchas bandas de folclore, como ya dije, del norte de mi país que suenan parecido a Jethro en ese tema. Y, en cuanto a lo técnico, la batería por ahí es lo que hace por ahí confundir si es un estilo o el otro, si se parece a uno o al otro. Y el riff de la guitarra también, el riff de la guitarra es por ahí lo que más me hace entender que puede ser folclore de acá. Algo a mitad de camino también entre la samba, la chacarera, no sé. Noto muchas cosas de aires del folclore de acá. El arreglo de la intro y de mitad de la canción es lo que hace que Rover sea un tema progresivo y más interesante. El estribillo para mí, bueno, tiene mucha fuerza, es muy intenso, meloso. Y los arreglos de flauta, el bajo, los arpegios de la acústica para mí lo hacen todavía más lindo el tema. Y bueno, este es el segundo bloque en el que analizamos estos tres temas, 4, 5 y 6. Months, Polillas, Journeyman, Viajero, viene a ser, y Rover, que está supuestamente dedicada al perro de Ian Anderson. Disfruten del segundo bloque de Mulitarcus de Heavy Horses de Jethro Tull. Vamos, Fabio, poneme musiquita. Oh, the leaded window opened, but to move the dancing candle flame, and the first moths of summer suicidal came, oh, suicidal came, and the new breeze chattered in its Maybach tenderness, sending water lilies sailing as she turned to get a dress, and the long night awakened, and we saw the powdered wings circling out tomorrows in the weary month of spring, chasing shadows slipping in the magic lantern slide, reaches out the candle. Oh, the night is bright, dipping and weaving, fluttering through the golden needle's eye. In our haystack madness, butterflies floating on the springtime high, on the springtime high. Life's too long, as the landing said, as the candle burned and the moths were wet, and we'll all burn together as the wind grows higher before the candle's dead. The legged window opened to move the dancing candle flame, and the first moths of summer suicidal came, oh, suicidal came to join in the worship of the light that never died. In the moment's reflection of two moths spinning in their eyes.
tingling railway sleepers, sleepy houses lying four square and flat. Orange beams divide the darkness, the rumbling fit to turn in the waking world. Sliding through Victorian tunnels where green moss oozes from the bones. Dull echoes from the wet embankments, battlefield allotments, fresh open sores. In late night commuter madness, double locked black briefcase on the floor. Like a faithful dog with master sleeping in the drawer beside the carriage door. To his journeyman, there's no homecoming, no souvenir in each station store. Frosty paints on empty platforms, fireside slippers waiting, flip and flop. Journeyman night ripping on the late fantastic. Too late to stop for tea at Gerrard's Cross and hear the soft shoes on the footbridge shuffle as the wheels turn, biting on the midnight frost. On the late commuter special carriage lights that flicker, fade and die. Howling into hollow blackness, dusky diesel shudders in full cry. Down redundant morning papers, abandoned crosswords with a station master in his wisdom told the guards to turn the heating off. Journeyman night tripping on the late fantastic. Too late to stop for tea at Gerrard's Cross and hear the soft shoes on the footbridge shuffle. The wheels turn, biting on the midnight frost. Every footstep, and I follow every wind. When you call a tune, I'm ready to strike up the battle here. My lady of the meadows, my comer on the beach. You've thrown the stick beyond our street, but it's floating out of reach. The long road is a rainbow, and the pot of gold lies there. So slip the chain and I'm on again. You'll find me everywhere, 'cause I'm a
A robin craves the summer to hide his smoke of red. I need the pillow of your head in which to hide my head. I'm simple in my sadness, resourceful in remorse, and I'm down straining at the lead, holding on the windward course. The long road is a rainbow, and the pot of gold lies there. So slip the chain and I'm off again. You'll find me everywhere, 'cause I'm a rover. Strip me from the bundle of balloons at every fair. Colorful and carefree, designed to make you stay. But I'm lost and I'm losing the thread that holds me down. And I'm up hard and rising in the light of every town. The long road is a rainbow, and the pot of gold lies there. So slip the chain and I'm off again. You'll find me everywhere, 'cause I'm a rover. Molitarcus, el mejor programa de rock progresivo de la zona. Es el mejor claramente porque no hay otro. Seguí escuchando lo mejor del progresivo y sus subgéneros de la mano de los conductores kamikazes Alan Ben y Mauricio Chávez. Molitarcus, por Radio Submarina. Y bien, amiguites, llegamos al bloque 3 de Molitarcus. Espero que les esté gustando este disco. Yo estaba pensando que, pues ya les contaba, Jethro Tull, el nombre de la banda, tiene que ver con el nombre de este agricultor de la época de la Revolución Agrícola en Gran Bretaña, que fue el que modernizó la sembradora, que era tirada por caballos. Y yo digo, ¿cómo no se escucha Jethro Tull en Dorrego? Yo digo, sos dorreguense, sos vos que estás escuchando, que quizás sea oriundo de Dorrego y sepas mucho de campo y todo, y no sabés quién fue Jethro Tull. Me parece que te vas a tener que poner las pilas, papá. Si no, sos muy trucho. Bueno, vamos al bloque 3. Algo más que les quiero agregar de este disco es que este año, en marzo, creo que el 2 de marzo más o menos, se reeditó el disco, se remasterizó
y bueno, y se escucha un poco mejor y se soluciona las falencias que tenían en el mixing, que cuando lo mezclaron en 1978, 1977, 1978. Y Jack Sick, que ese hoy es guitarrista de King Crimson y también tiene una carrera solista y ha tocado en otros proyectos, que es un guitarrista británico, cantante, también muy buena voz tiene. Y Steven Wilson, del que no hemos pasado nada, que era un muliterco hasta ahora, que es solista, él hace también rock progresivo y también era el líder de Porcupine Tree. Bueno, entre ellos dos se encargaron de la mezcla, de remasterizar, de acomodar los volúmenes y bueno, se reedita este año que se cumplen 40 del lanzamiento de Heavy Horses y bueno, no quisimos pasar la edición esta porque es muy larga, son 3 discos y bueno, queremos pasar el disco tal cual lo escuché yo en el momento que lo conseguí, era una copia trucha, pero bueno, se podía escuchar. Y bueno, espero que estén disfrutando Heavy Horses. Y pasamos a los últimos 3 temas del disco, pero hay una sorpresa al final. Bueno, tema 7, One Brown Mouse, un ratón marrón o un ratón color café. Continúa con la misma temática de los animales. Aquí Anderson ofrece su propia versión de Ode to a Mouse, Oda a un ratón, del poeta escocés Robert Burns, donde el narrador, al relatar sus meditaciones sobre un ratón en cautiverio, su mascota, crea paralelamente una alegoría sobre las relaciones humanas. One Brown Mouse es un tema folk, en cuanto a arreglos me parece el más discreto del disco, está bueno igual. La lírica del tema está buena, es pegadiza, quizás por eso. Creo que Glasscock canta junto a Anderson en cada verso, o posiblemente es la voz de Anderson grabada atrás, porque creo que sé que hizo eso en la mayoría del disco. Los cortes y la batería es lo que lo hacen interesante. Martin Barr hace los versos con la acústica y los estribillos con riffs y arreglos más eléctricos. El teclado de Palmer, haciendo arreglos de cuerdas, le hace, para mí, a mi gusto, le hace bajar un poco el nivel que viene teniendo el disco hasta ahí. No quiero decir tampoco que suena berreta. O sea, está supliendo por ahí algunos arreglos de cuerda que quizás no pudo pagar la banda, aunque no creo que no haya podido pagarla, porque era una banda ya conocida y tenían... Pero bueno, eso me pareció raro. Es algo anecdótico igual porque en general el disco está buenísimo y el tema también está bueno. El estribillo para mí tiene algo del Jethro Tull clásico, el que conocemos de Aqualung, de Thick as a Brick, de todos los otros discos anteriores. El tema 8, que es el tema del disco, quizá para muchos es el mejor tema. Les voy a contar un poco sobre la letra. Heavy Horses. La pieza central, esto lo saqué de un blog que los que hemos más o menos tratado de entender cosas sobre discos de rock progresivo lo hemos metido, que creo que es la caja musical, creo que de ahí lo saqué. La pieza central y título del álbum hace una alabanza a los grandes caballos de labor de la Gran Bretaña desplazados por el arribo de la maquinaria agrícola a las granjas, pero Anderson advierte que cuando el petróleo se acabe se volverá a recurrir a su fuerza y poder gentil, a su nobleza y elegancia. Peg Lloyd nos dice que los caballos son las vacas sagradas de las islas británicas, siempre presentes en su mitología, como lo atestiguan las antiguas pinturas rupestres como la del famoso caballo blanco de Uffington o la diosa Epona, de donde proviene la palabra pony. Suffolk, Clydesdale, Percheron, Shire son 4 razas de caballos de tiro y de trabajo pesado en Inglaterra. El Shire era utilizado en la Edad Media como caballo de batalla por su capacidad para soportar el peso de un caballero con armadura. Según Alexander Glasgow, Anderson pudo haberse inspirado en el poema Horses de Edwin Muir. En New Forest, parte sur de Inglaterra, y en varias partes de Irlanda y Escocia, los caballos salvajes viven en libertad, aunque muchos son ponis o de razas más pequeñas. En la canción Anderson se refiere a los caballos pesados, caballos enormes como el Percheron y el Clydesdale. De este último se dice que llega a medir 2 metros del piso a la brida. Se supone que Inglaterra es un país que honra y estima a sus animales sobremanera. Para la mayoría,
el tema del disco. No porque solo le dé nombre a la placa, sino porque por explicar el concepto de la tapa y de lo que viene contando la trilogía. Es un tema monstruoso. Tiene muchos cambios, comienza con el riff de guitarra de Barr, que después también ejecutan la flauta y el violín de la flauta de Anderson y el violín de Daryl Way. Los primeros versos están acompañados del exquisito piano de Evan. Hay algunos arreglos de violín, igual de bellos, para mí, una belleza. El estribillo en el que Anderson canta: caballos pesados remueven la tierra bajo de mí, con el arado que desliza, resbala y escurre libremente, toma fuerza con la batería, la guitarra eléctrica y el bajo. Cuando Anderson vuelve a cantar los versos, el acompañamiento es con la guitarra acústica. Vuelve el estribillo y de la fase tranquila con arreglos orquestales pasamos al momento enérgico con mucho violín y cortes y están muy bien sincronizados con el bajo y la guitarra eléctrica, y esa parte para mí me recuerda a los momentos de aventura en los westerns, en las películas, en los films de westerns. Quizás refleje en algún punto la furia de los caballos pesados. Se vuelve a los versos tranquilos, acompañado de guitarra acústica, violín y el piano de Evan. La voz de Anderson, para mí magistral, y se mueve muy bien entre los distintos climas que tiene la canción. Sobre el final se repite el estribillo, del que habíamos hablado, y en el fade se pierde. Y pasamos del tema del disco al de cierre, que es la última canción de Heavy Horses y es el preludio de Stormwatch, el álbum que sigue y que culmina la trilogía. Tanto en la canción como en el siguiente álbum de Jethro Tull se toma el concepto del clima para hacer una analogía con el estado en que se encuentra la humanidad en general. Este cierre es con un tema muy típico de folk inglés. Acá se destaca la mandolina a lo largo del tema, hay arreglos de flauta, de guitarra acústica, teclado, hay algo de guitarra eléctrica. Aparece otra vez un riff de los que nos tiene acostumbrado a la banda, del Jethro Tull de todos los tiempos, con el que más por ahí la mayoría se identifica. Ahí personalmente me encanta este disco, no es que me guste más lo anterior a esto, a mí me encanta este disco. Con esa guitarra eléctrica y el riff ese es llevado con la guitarra eléctrica y la flauta, que suenan salvajemente como la mayoría de los riffs de Jethro. La batería marca un ritmo militar de la era de la guerra civil, y el tema, bueno, se despide con ese riff otra vez de Martin Barr y Ian Anderson. Y bueno, muchachos, esto es Heavy Horses. Escuchen el último tramo del disco y cuando volvemos les tengo preparados los bonus tracks. Ya seguimos con más Mulitarcus. Y recuerden, se meten a Solumedia, www.solumedia.com.ar, creo que es, /radios /8084, o en Dorrego. Si estás en Dorrego, prendés la radio, buscás el dial, es 105.3. FM 105.3. Es la FM Submarina y lo que estás escuchando es el mejor programa que tiene la radio. ¿O no, Fabio? A ver, Fabio, pasame el último tramo del disco, que son estos 3 temas. Te los digo. El primero, el número 7 es One Brown Mouse, el 8 es Heavy Horses, caballos pesados, y el tema 9, Weathercock. Some tea with me a while. Brush away that black cloud from your shoulder. Twitch your whiskers, feel that you're really real. Another tea time, another day older. Of one breath from your tiny hands. You wish you were a man who every day can tell another page. Behind your eyes you sit and look at my ever-open book. One brown mouse sitting in a cage. Do you wonder if I really care for you?
Which one of us exercises on the old treadmill? Who hides his head, pretending to sleep? Smile, you little smile. Take some tea with me a while. Brush away that black cloud from your shoulder. Wish you was just feel that you're really real. Another tea time, another day older. Smile, you little smile. Take some tea with me a while. And every day we'll turn another page. And give the last persistent love. That's our forever open book. One brown mouse sitting in a cage. One brown mouse sitting in a cage. One brown mouse sitting in a cage. Ironclad feather feet pounding the dust on October's day towards evening. Sweat embossed veins standing proud to the plow. Salt on a deep chest, seasoning. Last of the line at an honest day's toil, turning the deep sod under. Flint at the fetlock chasing the bone. Flies at the nostrils, plunder. The Suffolk, the Clydesdale, the Percheron vine, with the shine on his feathers floating, hauling soft timber into the dusk, to bed on a warm straw coating. Heavy horses move the land underneath. Behind the past ivy, slipping and sliding free. And now you're down to the view and there's no work to do. The tractor's out his way. Let me find you a filly for your proud stallion seed, to keep the old line going. And we'll stand you abreast at the back of the woods, behind the young trees growing, to hide you from eyes that mock at your girth, your age
the shoulder. And one day when the oil barons have all dripped dry, and the nights are seen to draw colder, they'll beg for your strength, your gentle power, your noble grace and your bearing, and you'll strain once again to the sound of the guns in the wake of the deep round Sherry. Heavy horses move the land underneath, behind the bound tiger, slipping and sliding free. And now you're down to the view, and there's nowhere to do. The tractor's on its way. Standing like tanks on the brow of the hill, up into the cold facing, in stiff battle harness chained to the work, against the low sun racing. Bring me a wheel of oaken woods, a rain of polished leather, a heavy horse and a tumbling sky, brewing heavy weather. Ring a song for the evening, clean brass that flash the dawn, across these acres glistening like you on a carpet lawn. In these dark towns, folk lie sleeping, the heavy horses thunder by. So wake the dying city with the living horseman's cry. At once the old hands quicken, bring pick and whisk and carry cone, thrill to the sound of all the heavy horses coming home. Ironclad feather feet pounding the dust, an October's day towards evening, sweat embossed veins standing proud to the plow, salt on a deep chest, seasoning. Bring me a wheel of oaken wood, a rain of polished leather, a heavy horse and a tumbling sky, brewing heavy weather. Heavy horses move the land underneath, behind the plow line, slipping and sliding free. And now you're down to the view, and there's no work to do. The tractor's on its way.
when there's no work to do, the tractor's on its way. Oh, heavy horses move the land underneath, behind the plow line, slipping and sliding free. And now you're down to the view and there's no work to do, the tractor's on its way. Oh, heavy horses move the land underneath, behind the plow line, slipping and sliding free. And now you're down. Good morning, weathercock. How'd you fare last night? Did the cold wind bite you? Did you face a tear of fright? When the leaves spin from October and whip around your tail, did you shake from the blast? And did you shiver through the gale? And give us direction, the best of goodwill. Put us in touch with your fair winds. Sing to us softly on evening song. Tell us what the blacksmith has done for you. Do you simply reflect changes in the patterns of the sky? Or is it true to say the weather heeds the twinkle in your eye? Do you fight the rush of winter and hold someplace at bay? Do you lift the dawn sun from the fields and help him on his way? Good morning, weathercock, and make this day bright. Put us in touch with your fair winds. Sing to us softly on evening song. Find the way to better days so we can share with you. Stay bright, put us in touch with the fair winds. Sing to us softly on evening song. Find the way to better days so we can share with you. Por favor, Estados Unidos, ayúdenos porque nosotros somos gente digna y somos amigos de ustedes y queremos en el libre comercio, en la dignidad y en la Unión Americana. Y Estados Unidos, ustedes son parte nuestra. La dignidad ante todo. Muritarcos, el programa de rock progresivo.
progresivo y sus géneros. Bueno, muchachos, nos estamos despidiendo hasta la semana que viene. Espero que hayan disfrutado de Heavy Horses. Yo soy Alan Bay. La semana que viene, o la otra, cuando tengamos ganas de elaborar por el programa y ganas de hacer un disco como la gente, nos vamos a encontrar seguramente junto a Mauricio Chávez. Vamos a estar otra vez los pibes maravillas hablando de musiquita, de rock progresivo, seguramente analizando algún álbum. Tenemos algo pensado, pero no queremos contarles. Seguramente un álbum de los 70, de la mejor época del rock progresivo. Bueno, nos vamos a ir con dos temas de Heavy Horses que vienen a ser los dos bonus tracks que se dieron a conocer en la edición de 2000. La edición que estamos pasando es la de 2003. Es la que salió una japonesa y una en Gran Bretaña. Bueno, elegí esa edición para poder pasar estos dos bonus tracks, y que bueno, que alguna vez es la primera vez creo que pasamos bonus tracks de un disco en el programa. Así que bueno, les voy a contar de los dos últimos temas. Living in These Hard Times, viviendo en estos tiempos duros. Los dos temas siguen la línea del folk progresivo celta que está proponiendo acá esta banda. Y la lírica del tema está buena, es pegadiza, tiene un lindo riff de flauta. Anderson canta ya con la voz un poco más rota, como a lo largo del disco, pero igual está bueno. Y tiene un poco, la voz tiene un poco de reverb, tiene eco, ahí suena la banda porque suena el bajo, la batería, la guitarra acústica y la eléctrica de Martin Barre. Por momentos. Y el tema habla sobre, se mete con lo geopolítico, le pega a los políticos que se llenan los bolsillos y la gente de a pie se puede traer muy poco a la casa. Y bueno, básicamente eso. El último tema, Bradford Bazaar, el bazar de Bradford. Ahí tuve que investigar un poco más. La canción describe un mercado regular o feria, el bazar de Bradford, que se celebra en Bradford, en la isla de Skye. Es una isla que pertenece a Escocia, que está enfrentada a Irlanda del Norte, creo, para que se ubiquen en el mapa. La canción alude a la situación económica tras el declive de la industria petrolera. Los trabajos para muchos se reducen a unos pocos y contrasta a los turistas ricos que pueden gastar libras, francos y dólares en souvenirs, hogar teñidos de lana y quills de plástico, con lugareños que solo pueden pagar con sellos comerciales de escudo verde. Hay una nota de esperanza, sin embargo, en la imagen de la vieja oveja que se está muriendo, que tenía 2 nuevos corderos justo que nacieron hace 15 días anterior a eso, sugiriendo que a pesar de los tiempos difíciles, Skye, la isla Skye, y su economía revivirá nuevamente. Y también se hace referencia a unas marcas de autos lujosas, que da a entender el declive económico que tiene ese lugar. Es también un poco hablando un poco como en el tema anterior de geopolítica, y pegándole a la situación que en ese momento estaría pasando Gran Bretaña. Creo que estaba, no sé si ya estaba bajo el mandato de Margaret Thatcher, la gran ajustadora que tuvo ese país. Y bueno, también lo que cuentan estos temas no es muy diferente a lo que debe estar pasando hoy en Gran Bretaña a partir del Brexit. No sé si ya tomó vigencia o falta poco. Y bueno, espero que hayan disfrutado el disco, que hayan disfrutado Heavy Horses. Este último tema, Bradford Bazaar, es guitarra acústica con un poco de reverb, y un poco de arreglos de flauta también, arreglos muy lindos, y la voz de Anderson. No sé si la guitarra la grabó Anderson o la grabó Martin Barre, pero bueno, espero que hayan disfrutado este disco. Nos vemos la semana que viene. Fabio, pasame los dos últimos temas, los bonus tracks, Living in These Hard Times y Bradford Bazaar. Un abrazo a todos y a todes y a todas.
China, the fat's in the fire, there's no turkey left on the table. The commuters return on the 6 o'clock flyer, brings no bale of hay for the stable. Well, the light it is failing along the green belt as we follow the hard road signs. Semi-detached in our suburban nest, we're living in these hard times. The cat's in dispute, another bun in the oven. Oh, what to do? We laugh and we sing and try to bring a pound from your pocket. Good day to you. Oh, these hard times. The politician sat on the wall and trade was a union game. Someone slapped the wrist on our deficits, not a penny left to our name. Oh, the times are hard and the credits are lean, and they toss and they turn and sleep. And the line they take is the line they make, but it's not the line that they keep. Well, the flies in the milk and the cat's in dispute, another bun in the oven. Oh, what to do? We laugh and we sing and try to bring a pound from your pocket. Good day to you. Oh, these hard times. The cow jumped over yesterday's moon, and the lock ran away with the key. You know what you like and you like what you know, but there is no jam for tea. Well, the light it is failing along the green belt as we follow the hard road signs. Semi-detached in our suburban nest, we're living in these hard times. Another bun in the oven. Oh, what to do? We laugh and we sing and try to bring a pound from your pocket. Good day to you. Oh, these hard times. Oh, we're living in these hard times. Dirty white caravans down narrow road sailing, leafless cortinas weaving in their wake, with hot red-faced drivers, horns flat and fists wailing, putting trust in blind corners as they overtake. And it's all come willing now, spend a shilling now, stack up the bag of your new motor car. And there's home-dyed woolens and we bless the coolins, the day of the Broadford Bazaar. Out to the north, no oil rigs are drifting, and jobs for the many are down to the few. Blue bottle choppers, they visit no longer, like flies to the gem pots, they were just passing through. And it's all come willing now, spend the shilling now, stack up the bag of your new motor car. Where once stood oil rigs so phallic, there's only swear words in Gaelic
to say at the Broadford Bazaar. All kinds of people come down for the opening. Crofters and cutters, white settlers galore. And up on the hill there's an old sheep that's dying, but it had 2 new lambs born just a fortnight before. And it's all come willing now, spend a shilling now, stack up in the back of your new motor car. We'll take pounds, francs and dollars from the well-heeled and stems from the green shield. The day of the Broadford Bazaar. Mulitarcus. El programa de rock progresivo y todos sus subgéneros. Conducido por los especialistas Alan Bay y Mauricio Chávez desde Marisol y Oriente. Rock sinfónico, rock espacial, rock psicodélico, jazz fusión, canterbury, prog metal, ambient y electronic. Todos los sábados a las 20 horas por Radio Submarina 105.3. En internet www.solumedia.com.ar/radios/8084. Mulitarcus. El rock progresivo llegó a Radio Submarina. No te lo podés perder.